Number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 7 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marahay na pagkahapon, ako po si Jenny Balyaran ang sa idong makakaibahan para sa mga bareta nasyonal. Asin lokal hatod kang Mega Force Patrol, ini po ang Bareta alas 5. Ipigpreparar na ni Attorney Romulo Macalintal ang petisyon laban sa Republic Act No. 12232 na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nagpapalawig sa termino kang mga barangay asin SK officials. Asin ang pagbalyo sa schedule kang barangay asin sangguniang kabataan elections sa Nobyembre 2025. Ang baretang ini. Sigun sa abogado, may kakulangan sa detalye asin paliwanag sa nasabing lay na kontra sa eksistidong lay asin konstitusyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inabisuhan kang Malacanang ang publiko na dai malangkag sa pagpublikar sa pangaran ka mga opisyal kang gobyerno na magpapatunay na nakinabang asin nag-aprobitsar sa fundo kang flood control projects. Kasimbagan ini kang Palasyo Malacanang sa obserbasyon na puro contractors sana ang naunambitan asin wala pang opisyal ng gobyerno na napag-araman sa mga palpak na flood control projects. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na wala pang sarong simanang nailansar ang nasabing presidente ang panguno.ph website asin inisyal na investigasyon pa sana ang pigigibo kang gobyerno kung kaya mahalat pa ning diit na panahon sakod sa matapos ang investigasyon. Ipinaliwanag niyang dipisin man magsakot o mag-switch hunt kaya dapat may mga ebidensya para mapanimbag ang mga inisa na sabing gibo. Sinabi ni Castro na aramon man sa investigasyon ang paninimbagan ka mga tauhan kan Department of Public Works and Highways sa posibleng pakikipagsabuatan sa mga kontraktor, mga opisyal para gatasan ang flood control projects kang gobyerno. Tinawan doon kang Commission on Elections na bawal sa mga kontratista kang gobyerno ang magtaoning fundo sa mga kandidato susugian sa Section 95 kang Omnibus Election Code. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na malinaw na ipinagbabawal ang direktang kontribusyon hali sa mga individual o kumpanya na may kontrata sa gobyerno lalo na kung ini para sa public works. Maski nagsayuma na magkomento si Garcia sa posibleng padusa para sa mga ilihir na opisyal dahilan sa piglalauman niya na maglatag ng reklamo may kinaaraman sa issue sa iyang siniguro na halangkaw ang posibilidad na magmoto proprio investigation ang COMELEC katuwang ang Political Finance and Affairs Department. Magpoon man sa taong 2022 sagod sanggunian na taon pag-aadalan ninda ang mga statement of contributions and expenditures kang mga nagdalagan as sinanggana ng mga kandidato. Tinawan doon ni Attorney Philip Horado, abogado ni Senador Robin Padilla, na dahil nakasunod sa nakapalaman na opisyal na report kang Office of the Sergeant at Arms kang Senado ang mga nagbutwa na mga impormasyon may kinaraman sa paggamit ng marijuana kang staff ni Padilla na si Nadia Montenegro. Sa pakayag ni Horado, mismong incident report, dahil nagkukumpirmar kang anumang direktang obserbasyon na nagagamit ng marijuana si Montenegro.
Ipiglatag ni Senador Kiko Pangilinan ang Senate Bill 227 o ang Confidential and Intelligent Funds Utilization and Accountability Act sa Senado para mahigpitan ang mga alokasyon, paggamit as in auditing ng Confidential and Intelligent Funds o CIF. Pagdilinaw sa CIF na para ini sa mga ahensya as in unit ng gobyerno na may mandato may kinaraman sa national security, peace and order as in intelligence gathering. Ipagbabawal man sa propesto ang paggamit ng CIF sa mga gawi na may kinaraman sa pangnasyonal na seguridad as in sa pagkalap ng intelligence information lalo na kung gagamiton ini sa mga political activities. Nagpaluwas ng survey ang Judicial and Bar Council o JBC para sa 17 na aplikante sa pagka-ombudsman. Sigon sa JBC, pag-inganyar ninda ang publiko na maghiras ng suwestyon o komento may kinaraman sa mga aplikante na gusto maging ombudsman. Nakabugtak man ang link ng survey sa Facebook page kang JBC na pwedeng simbagon pa bago mag-alas 4:30 hapon sa Agosto 26. Kasabay sa listahan sina Supreme Court Associate Justice Samuel Gerlan, Retired Associate Justice Mario Lopez, Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, siring man ang dating Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Kim Henares Jacinto. Enot nang nagbutwa ang report na nadiskwalipikar si Rimulya dahilan sa kaso sa ombudsman may kinaraman sa pagpapaarestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Pero tiwala ang opisyal na ibabasura ang nasabing reklamo. Nakabakante ang posisyon sa ombudsman kasunod kang pagretiro ni Samuel Martires kang Hulyo 27 niya na taon. Pinahimutikan kang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang mga naging aligasyon ni Attorney Bernard Vitriolo, Defense as Legal Counsel ni Staff Master Sergeant Joey Encarnacion na pigatago ninda ang mga affidavits hali sa 10 respondents sa kaso kang missing sa Bungeros. Pigtawan linaw ni CIDG Director Police Brigadier General Christopher Abrahano na bakuan sa ilang opisina ang dapat na magsumiter ka mga dokumento sa opisina kan Department of Justice para magamit sa nasabing kaso na pag-araman sa nasabing evaluasyon na ginibok ang CIDG na bako hali sa ilang opisina ang mga investigador na personal na nagkokolekta ka mga dokumentos. Sa iba pang bareta nasyonal sa kuyang pagbabalik. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay.
Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Maugmang inako kang Armed Forces of the Philippines ang dagdag na 40 bilyones pesos na kantidad ng pondo sa indang mariresebi sa propostong budget para sa taong 2026. Sigun kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ang nasabing pondo gagamiton para sa pagpapadagos kang modernisasyon sa indang organisasyon. Ang dagdag na pondo sarong malinaw na lakdang kang gobyerno para sa padagos na pagprotektar kang soberanya na nagapadagos sa tensyon sa West Philippine Sea. Mentras sa paagi kang pondong ini mapapatibay ang suporta sa Persas Armadas kang Pilipinas. Ipigbubusol kang Maritime Industry Authority o Marina
ang Shipbuilding and Ship Repair Development Bill para gibuhon na mas moderno asin competitive ang pagpapakarahay kang mga barko sa nasyon. Maski nangingenot ang nasyon na supply kang seafarers asin ikaapat sa pinakadakulang shipbuilder sa kinaban, 76% kang 40 o 408 na shipyards ang kaipuhan ng pakarayon asin 95% digdi iyo ang limitado sa saradit na repair. Sigun kay Marina Administrator Sonia Malaluan, katuyuhan kang propesto na parikason ang pagkuha ng permits, gibuho na mas madali ang akses sa pondo para sa shipyard upgrades, asin ang pagtaon ng fiscal incentives, siring kang VAT exemptions, income tax holiday asin tax credits. Sa giraray na pinakusog kang Pilipinas asin kang South Korea ang strategic partnership matapos ang pag-ururon sa telepono ni na Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin South Korean President Lee Jae-myung. Sa ginibong pag-ururon, ipinaabot kang presidente ang mainit na pagbati, siring man ang suporta sa administrasyon ni Lee na minatuko pa sana sa pwesto kang Hunyo 3 ngunya na taon. Nagkasundo ang luwang leader na mas pakusugon pa ang partnership sa mga pangangat na aspeto, partikular kang komersyo asin investment, depensa asin seguridad asin people-to-people ties. Idinipensa kang Malacanang ang kahagadan na 4.5 bilyones pesos na Confidential and Intelligent Funds o CIF kang Office of the President o Office of the President o OP sa propostong 2026 National Budget. Sigun kay Palace Press Officer Clay Castro, magakanigo ang kagadan kang OP para sa Confidential asin Intelligence Fund dahil si Presidente Bongbong Marcos ang Commander-in-Chief asin Chief Architect kang National Security asin Foreign Policy. Tinawanin doon ni Castro na ang confidential funds iyo ang kwarta bako uman maraot kung pigagamit sa tama. Ang confidential funds o pondo nagiging maraot kung pinagagamit ting sarong korap. Idinipensa kang Malacanang ang presensya kang mga barkong pangyera kang Estados Unidos sa 102 na nautical miles gikan sa Zambales. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Clay Castro na nakauron niya si Commodore J. Tariela, tagapagtaram kang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, asin wara ning binalgar ang lay ang presensya kang US warship sa nasabing lugar. Tinawan doon ni Castro na dahi nagaagyating aksyon ang masuhay sa international law imbis na idepensa sana ang derecho sa teritoryo kang nasyon asin soberanya. Inumaw ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pilot rollout kang gobyerno kang Unified Identification System. Ini para sa mga persons with disabilities o PWDs na kayang ipigladawan bilang sarong importanteng lakdang para sa katanosan asin serbisyo para sa mga vulnerableng sektor kang komunidad. Sigun sa DSWD, pinuna na ang pilot implementation sa nasa 35 lugar sa bilog na nasyon kasabay na ang San Miguel sa Bulacan. Sinabi ni Romualdez na mayor na author kang House Bill No. 16 na katuyuhan kay ni napahiwason ang diskwento para sa mga senior citizens as in PWDs. Sa iba pang barata, ibinulgar ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang pagluwas ng mga individual na may impormasyon may kinaaraman sa korupsyon sa mga flood control projects. Inikasabay kang pangapudan na magkaigwa ng independent body investigation sa mga flood control infrastructure na enot ng natino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahilan sa palpak na patrabaho. Sigun kay Magalo, nagkikipag-koordinar na sa iba ang mga nagkapirang individual na may kapot na impormasyon as in ebidensya sa nangyaring korupsyon sa nasabing mga proyekto. Sa giraray na ipigbubuso ni Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III ang pagkakaigwa ng random drug testing sa laog kang Senado.
Ini para masiguro na mantinidong drug-free ang saindang nasasakupan. Sigun kay Soto, ipapautob niya ang nasabing programa o ipinautob niya ang nasabing programa kang siya pa ang Senate President sa 18 Congress kung saan ipinairarom sa sopresang drug test ang 300 na empleyado kang Senado kung saan gabos negatibo. Kasabay man digdi ang mga senador na voluntaryong ipinararom sa drug testing alagad nag-negatibo man. Ang random drug testing parte kang mas mahiwas na kampanya kang gobyerno laban sa illegal na droga. Lusod man iyan sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inanunsyo kang Bureau of Customs o BOC ang parameters na pagsuspende sa clearance procedure sa irarong kang green lane para gibuhon na mas simple asin mas marikas ang custom clearance para sa mga biyahero sa mga eroperto. Sa Pilipinas, nagdakol ang mga pasahero kung kaya kaipuhan magparehistro sa e-travel app asin simbagon ang custom declaration form bago mag-abot sa nasyon. Sarong QR code ang otomatikong pigbilog para sa gabos na pasahero maski paigwa o dainig idedeklarang good o kwarta. Papaimbestigaran man ka Malacanang ang issue sa naluging online investment kang Government Insurance System o GSIS. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na hinapot na niya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kinaaraman sa issue asin sinabing pigaadala na inining barhay. Posibleng mangpaluwas ning pahayag si PBBM sa masunod na semana sa oras na matapos na ang pagbuting kay kaini sa issue. Nabulgar ang 1 billion pesos na pig-invest ng GSIS sa DG Plus Interactive Corporation na ikinalugi kang ahensya matapos ining ibulgar ni Senador Risa Ontiveros. Sa ultimong detalye kang bareta, mag-uururon ang mga kongresista may kinaraman sa kawaran ng alokasyon para sa ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP sa irarong kang National Expenditure Program o NEP para sa masunod na taon. Tinawan doon ni House Committee on Appropriations Chairperson asin Nueva Ecija 1st District Representative Michael Swansing na kaipuhan magkaiguan ni sarong desisyon may kinaraman sa isyu kang AKAP. Para kay Swansing, nahiling sa nakalihis na mga taon ang nakulang na itabang kang AKAP sa constituentes kang mga kongresista lalo na sa mga sakop kang assistance to individuals in crisis situations. Yan ang kabilugan na detalyes ka mga bareta sa Dado Nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga enot sa Radio DZGB. Sa pangaran kang naging katuwang sa pagsurat kang bareta si Director Mardera de la Cruz. Nakaibata man sa lado taktikal si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ako po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Tuhod, siko, baywa.